Dito sa amin sa Ross Oriental Mindoro, we don't say bili. Instead, we say bakal. Antay rin pa bakal nga ni Colgate, tong close up bala. Dito sa amin sa Ross Oriental Mindoro, we don't say kain. Instead, we say kaon. Doon na ron maghalin ko madre, makaon ani kita ah. Dito sa amin sa Ross Oriental Mindoro, we don't say sigaw. Instead, we say kurahab. Nilagasakot ayam kaina, lain akong kurahab ay. Dito sa amin sa Ross Oriental Mindoro, we don't say umiyak. Instead, we say nagtangis. Ay basi nagtangis ang unga? Gutom ro siguro pasusuhaanay. Dito sa amin sa Ross Oriental Mindoro, we don't say nalunod. Instead, we say nalumos. Nalumos kay na si Makmak, anang kaning tig at bagol hambal nga indig ayan sa dalom nga tubi. Dito sa amin sa Ross Oriental Mindoro, we don't say nahulog. Instead, we say lumagapok. Aray ho, si Isko, gaki-angki-ang na magpanaw. Lumagapok siguro sa puno itniogran. Dito sa amin sa Ross Oriental Mindoro, we don't say napilay. Instead, we say napaki. Napaki among manok, kinatay lamang at pinulutan namon kagabi.